S'aimer soi-même. Par où commencer? On tombe amoureux de soi un peu de la même façon que l'on tombe amoureux d'une tierce personne. D'abord, on commence par se remarquer, puis on prête attention aux petites choses que l'on fait. Ce que l'on dit, la façon dont on le dit, la façon dont on est dans son corps, dont on rit, les choses que l'on aime et que l'on n'aime pas, etc. On s'accepte soi-même de la même façon que l'on accepte quelqu'un qui nous intéresse. On se pardonne ses erreurs, on se complimente pour ses succès, on est gentil pour soi. On se montre indulgent quand on se prend les pieds dans le tapis. On prend en compte ses réussites, on s'en accorde le mérite. On se décerne des compliments et l'on se chuchote à l'oreille des gentillesses que l'on dirait à la personne dont on est amoureux. On se consacre le temps dont on a besoin. On se console quand on souffre. On se sourit dans le miroir et on se dit chaque jour « Je t'aime ». Cela risque de sembler un peu bizarre au début. Que cela ne vous empêche pas de le faire. Vous vous souvenez de la première fois où vous avez dit à une personne que vous l'aimiez? Vous n'en menez pas large. Vous aviez peur de vous faire rejeter ou d'avoir à trop vous engager. C'est bien ce qui se passe en général la première fois que l'on se regarde dans le miroir pour se dire « Je t'aime ». Essayez et acceptez ce qui se passe alors. Comme dans une relation amoureuse, cela prend quelque temps avant d'y croire vraiment. Si vous persistez à le dire et à le redire un nombre suffisant de fois, vous finirez par vous en convaincre. Mais les mots que l'on dit à soi-même comme à un tiers ne suffisent pas. Il faut aussi adopter un comportement amoureux et s'y tenir. Une personne ne croira jamais que vous l'aimiez si vous vous contentez de lui dire tout en persistant à l'ignorer, à l'injurier ou à la maltraiter. Tout au moins, aucune personne de bon sens ne croira qu'on l'aime dans ces conditions. De même, vous ne vous convaincrez jamais que vous vous aimez vous-même tant que votre comportement ne se claquera pas sur vos paroles. Il est important de se dire « je t'aime », car on a besoin d'entendre ces mots-là. Mais il est également important de se comporter avec amour, vis-à-vis de soi-même, dans la plupart des circonstances. La plupart, et non pas toutes, car nous ne sommes pas parfaits et nous oublions parfois. À propos, il faut distinguer « je t'aime bien » et « je t'aime » tout court. Si vous avez jamais connu l'expérience d'un amour non partagé, vous comprendrez cette nuance. Elle est de taille. L'estime de soi équivaut à s'aimer soi-même, quitte à ne pas toujours bien aimer l'ensemble de ses comportements. Quand on dit aux gens de se regarder dans le miroir et de se dire « je t'aime », puis de se comporter avec amour vis-à-vis d'eux-mêmes, la plupart se sentent complètement déprimés car ils ne se sentent ni aimés ni aimants. Si c'est effectivement ce qui vous arrive, sachez que c'est normal. Ne renoncez pas. La sensation d'amour est une conséquence du comportement d'amour. Un beau jour, vous vous regarderez dans le miroir et vous vous sentirez aimé. Souvenez-vous qu'aimer est un verbe actif. Il décrit une action. S'aimer soi-même est quelque chose que l'on fait. Et quand on le fait suffisamment, on en ressent la conséquence. Nous sommes maîtres de nos comportements, pas de nos sentiments. Il vous est loisible de prendre soin de vous-même tout comme vous pouvez prendre soin d'un tiers. D'abord, demandez-vous ce que vous voulez. Si vous ne le voulez pas, demandez-vous
ce dont vous avez besoin. Si la réponse est réaliste et envisageable, accordez-vous-la. Dans le cas contraire, trouvez un ersatz réaliste et envisageable et accordez-vous-le. Donnez-vous toujours quelque chose. Rappelez-vous votre enfance. Quand vous aviez envie de quelque chose d'inaccessible, comme vous aviez vite fait de vous contenter d'un succédané. Mais si vous n'avez rien du tout en échange, comme vous vous sentiez trompé et mal aimé, soyez généreux. Donnez-vous généreusement à vous-même. Conduisez-vous comme si vous aimiez et l'amour ne tardera pas à venir.